Let's all sing about the pretty Russian love. Fine summer mushroom, you can pick a bushel of. So delicious, people make a big fuss over the summer mushroom we call Russula. Russulas have a fat white stalk, snaps in half just like chalk. Mycorrhizal on the ground, they throw white spores all around. Let's all sing about the pretty Russula. Fine summer mushroom, you can pick a bushel of. So delicious, people make a big fuss over the summer mushroom we call Russula. Some Russulas are hot as a pepper. The Russians learned how to make them better. A soak in cold water overnight takes away most of their bite. Let's all sing about the pretty Russula. Fine summer mushroom, you can pick a bushel of. So delicious, people make a big fuss over the summer mushroom we call Russula. There's lots of Russulas, some are good to eat. Identifying them is really quite a feat. Russula breve, a piece of called the Duff Humper. It's okay when it's fried in butter. Green top Russula occidentalis, not a toadstool but an insect palace. Let's sing about the pretty Russula. Fine summer mushroom, you can pick a bushel of. So delicious, people make a big fuss over the summer mushroom we call Russula. Russula's a Rampelina. Nothing could be any finer than to have a shrimp Russula tonight for dinner. Let's all sing about the pretty Russula. Fine summer mushroom, you can pick a bushel of. So delicious, people make a big fuss over the summer mushroom we call Russula. Znači, te gljive su izložene, tu je i Amanita muscarija koja je retka na Fruškoj gori, Amanita citrina koja je isto veoma otrovna, Amanita pantarina koja je veoma otrovna. Zašto to spominjem? Zato što postoji velika verovatnoća da ako berete gljive sami i ne razmišljate i držite se logike, to je moja baba brala, da ćete se otrovati. Zato opet, ušlavite se u neko gljivarsko društvo, kupite neku dobru knjigu, ne jednu, dve, tri, pa polako učite. Ne očekujte da ćete išta brzo preko noći naučiti. U gljivarstvu nema carskog puta. Gljive nemaju pravila, nisu sve jestive koje rastu na panju, nisu ni sve otrovne koje rastu na zemlji. Rekli bi da su sve gljive otrovne kad neko pogleda. Nisu, najmanji broj otrovne, ali nažalost jako su otrovne te koje su otrovne. Najviše gljiva ima nejestivih, gorke su, paprene, drvenaste i slično. Jestivih takođe ima malo, ne više od 10% gljiva koje vidite ovdje. Ja mislim da sam dovoljno pričao. Grlo me boli. Prepustio bi reč Ljubi, jer me grlo boli, da kaže nešto o našem gljivarskom društvu, o našim počecima, kada smo osnovani i eto, sve ove godine šta radimo. Ja svake godine pričam istorijat našeg društva kao da je to nešto važno. Ali mi smo sebi najvažniji, da vam pravo kažem, i eventualno onima koji će se zaljubiti u ovaj divni hobi, gljivarenje, odnosno poznavanje peđurke. Mi obično nismo navikli kao naši domaćini u Banji Koviljači i Krupnju da imamo neki bogat kulturno-umetnički program koji traje sat, dva. Ali za ovu priliku, naš prijatelj Đorđe, u ovom slučaju i kuvar, odgovoran za paprički program, pripremio je dve pesme o gljivama, pa bih vas molio da ga saslušate. Znači, naš kulturno-umetnički program.
12. gljivarski susret na Ilirškom vencu. U lov na gljive ići nije šala, kao i svake godine krenula je složna gljivarska grupa Mala. Na terene Fruške nasred divne gore, velike kao nekada Panonsko more. Gljiva u izobilju, hvala Bogu, svih vrsta se naći mogu. Od jestivih, uslovno jestivih, do otrovnih raznih sela, puno ih je sumatrela. Da ih ovdje na izložbu prikažemo i o njima koju reč kažemo. Tu su smrtno otrovna zelena pupavka, do odličnog vrganja i pregršt puza okopanja. Jablanovača nam se smeši, a blagu što nismo našli, kuhano na steku. Duba iz Rume pohuje nam ukusne sunčanice, što je već tradicija za koju znaju ptice. A đole, gljivarski papika sprema, nigde na svetu takvog nema. Pa šta ću reći na kraju? Za ovaj 12. susret ovde u Šumskom gaju uživajte u gljivarskom raju. Gljivarsko kolo. Kada đole začešlja crne brke, nisu počapućeni, pa onda kao kuvar pravi, bez imalo frke na čelo kuhinje, ispred kotića u kruškoj se stavi. Se poviče i sve glasa, ajte gljive, amo, amo, da se skupa poigramo. Sva se kruške zatalasa, ajte sve ovamo, sa začinima kolo da igramo. Vrganj mrda neće u kolo, on bi negdje naoko. Lisičica krotko stupa, u kotiću da se kupa. Jablanovača samo gledi, u prikraj kona sedi. Šampinjon se nešto buni, ko čoperi i oguni. Ali odjednom đole boju menja. Pojavi se gljiva bez njegovog štenja. Ti, zelena pupavko, stoj! Prekobrojan ti si broj. U kotlici neće stići, i u kotlici neće stići, slobodna si, možeš ići. Da, tu je sa nama, ne znam da li je Zoran Jelenković, predsjednik Ekološkog gljivarskog saveza Srbije. Ja bih mu uručio jednu zahvalnicu, bez svega što je pomogao, išao sa nama i u gljivarenje ključa. Tu je sa nama i Branislav Uzelac, predsjednik Asocijacije gljivara Srbije. On će održati jedno predavanje o retkim gljivama Balkana. Tell you, my friend, there's nothing scarier than the buzz of Amanita muscaria. Red Cap has a history of rituals and mystery. Fly Garrett, what the heck's a Fly Garrett? Fly Garrett, Amanita muscaria, the Fly Garrett. Santa's costumes, red and white, like that flying Amanita. You may wonder, but Santa knows why all those silly reindeer fly. Fly Garrett, make those reindeer fly Garrett. Fly Garrett, Amanita muscaria, the Fly Garrett.